M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale anga okondeka, ndikukulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachiwiri Mulungu 4 mchaka B, ndipo tikhala tikugawana mawu amene Mulungu watipasa kudzera mwa mayi wathu Eklesia Katolika. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 18 ndime ya 9 mpaka 10, kudzawerenga ndime ya 14b, kudzapitiriza ndi ndime ya 24 mpaka 25a, kudzamaliza ndi ndime ya 30 mpaka mutu 19 ndime ya 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Charles Yohane kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu mtengo wabwino akuchokera mu mtengo wabwino wa Mariko woyera mutu 5 ndime ya 21 mpaka 43. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a buku lachiwiri la Samueli. Pa masiku amenewo mwazizizi Abisalomu adakumana ndi ankhondo a Davide. Abisalomuyo anali atakwera pa bulu wake, ndipo buluyo adalowa kusi kwa nthambi zozindikira za mtengo wa thundu. Pamenepo Abisalomu adasatira ali lende, mutu wake utapanika pa nthambiyo. Pamene bulu akakwerapo atapitirira, munthu wina adaona zimenezo, adawuza Yowabu kuti, ndamuona Abisalomu ali lende mu mtengo wa thundu. Apo Yowabu adati, ukunditayisa nthawi. Ndipo adatenga mikondo itatu manja mwake, nakabaya Abisalomu chifuwa asanafe, akali lende mtengo wa thundu. Nthawi imeneyo kuti Davide atakhala pakati pa chipata ziwiri, chakubwalo ndi chamkati. Londa adakwera pa khoma nakayimirira pa denga la chipata. Adati atayang'ana, adaona munthu akuthamanga yekhayekha. Ndipo londayo adafuwula nawuza mfumu. Mfumuyo idati, ngati ali yekha, ndiye kuti ali ndi nkhani yabwino. Sono munthu uja adafika ndithu, nayandikira pafupi. Londayo adaona munthu winanso akuthamanga, ndipo adafuwulira munthu wapachipata nati, onani, pali munthu winanso akuthamanga yekhayekha. Apo mfumu idati, iyeyonso akubwera ndi nkhani yabwino. Pompo mfumu idati, patuka kayime apo. Iye adapatuka nakayima potero. Kusi uja nayenso adafika, ndipo adati, ndakutengani uthenga wabwino. Mbuyanga mfumu, lero lino chauta wakupulumusani ku mphamvu za anthu onse amene akakuwukirani. Sono mfumuyo
idafunsa Kusi uja kuti, kodi mwana wanga Abisalomu zinthu zamuyendera bwino? Kusiyo adayankha kuti, adani anu mbuyanga mfumu, pamodzi ndi anthu onse amene anakuwukirani, zawaonekera zomwe zamuonekera mwanayo. Pamenepo mfumu idagwidwa ndi chisoni chachikulu, nikwera ku chipinda chamwamba pa chipata kukalira. Tsono popita ikati, iwe mwana wanga Abisalomu, mwana wanga Abisalomu, kalanga ine, achikhala ndidafa ndine malo mwako. Iwe Abisalomu mwana wanga, mwana wanga. Anthu ena adawuza Yowabu kuti, afumutu akulira maliro a Abisalomu. Choncho chikondwerero cha sikulo chidasanduka maliro kwa anthu onse, pakuti anthu adamva kuti mfumu ili pa chisoni chachikulu chifukwa cha mwana wake. Siku limenelo anthu adalowa mu mzinda kachetechete, monga momwe anthu amalowera mu mzinda mwa manyazi akamathawa ku nkhondo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawolokanso nyanja. Pamene adafika pa tsidya, chinamtindi cha anthu chidasonkhana pa mphepete pa nyanja pamene panali iyepo. Tsono kudafika munthu wina dzina lake Yairo, amene anali mmodzi mwa akulu a nyumba ya mapemphero. Ataona Yesu, adadzigwetsa ku mapazi ake nayamba kumudandaulira kwambiri. Adati, pepani mwana wanga wamkazi ali pafupi kufa. Ngati nkotheka, mukamsanjike manja kuti achire ndi kukhala ndi moyo. Yesu adanyamuka namapita naye. Anthu ambiri adatsagana naye namayenda momupanikiza. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a nsambo pa zaka 12. Adazunzika zedi ndi asing'anga ochuluka amene ankayesa kumuchiza, mwakuti adamwaza chuma chake chonse komabe osapeza bwino konse. M'malo mwake matendawo anali kunka nakulirakulira. Mayiyo anali atamva za Yesu. Tsono adalowa mchinamtindi cha anthu chija nkuphapatiza mpaka kukafika chakumbuyo kwa Yesu, nakhuza chovala chake. Mu mtima mwake ankaganiza kuti, ndikangokhuza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Ndipodi nthawi yomweyo matenda a nsambowo adaleka. Mwini wakeyo nkumva mthupi mwake kuti matenda ake aja atha. Pomwepo Yesu adazindikira kuti mphamvu zina zatuluka mwa iye. Tsono adatembenuka nayang'ana anthu aja ndipo adafunsa kuti, kodi ndani wandikhuza zovala? Ophunzira ake adati, ndinu nomwe mukuona kuti anthu akukupanikizani, ndiye mungafunse bwanji kuti ndani wandikhuza? Koma Yesu adayang'ana kuti aone yemwe wachita zimenezo. Apo mayi uja adachita mantha nayamba kunjenjemera chifukwa anali atazindikira zimene zidamuonekerazo. Adadza pafupi nadzigwetsa pansi pamaso pa Yesu nkumufotokozera zonse monga momwe zidachitikira. Yesu adamuwuza kuti, inu mwana wanga,
chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Pitani ndi mtendere, matenda anu atheratu. Yesu akulankhulabe, kudafika anthu kuchokera ku nyumba kwa mkulu uja. Adamuwuza mkuluyo kuti, mwana wanu uja watsirizika, musawavutenso aphunzisiwa. Koma Yesu sadasamale zimene anthuwo ankanena. Adawuza mkulu uja kuti, musaope ayi, inu mungokhulupirira. Tsono sadalole kuti winanso atsagane naye, koma Petro ndi Yakobo ndi Yohane, m'bale wa Yakoboyo. Pamene iwo adafika ku nyumba kwa mkulu wa nyumba ya mapemphero uja, Yesu adaona chipiringu cha anthu akulira ndi kubuma. Iye atalowa adawafunsa kuti, chiyani mukuchita phokoso lonseli ndi kubuma? Mwanayutu sadamwalire ayi, ali mtulo chabe. Pamenepo anthuwo adayamba kumseka munyodola. Iye adawatulutsira panja onse, nangotenga bambo wake ndi mayi wake wa mwanayo, ndiponso amene adali naye aja, nkulowa kuchipinda kumene kunali mwana uja. Tsono adagwira mwanayo padzanja namuwuza kuti, Talita khumi, ndiye kuti, mtsikana iwe, ndikuti dzuka. Pomwepo mtsikanayo adadzukadi nayamba kuyenda, pakuti adali wa zaka 12. Pamenepo anthu aja adazizwa kwambiri, koma Yesu adawalamula mwamphamvu kuti zimenezo wina aliyense asadziwe. Kenaka adawawuza kuti ampase chakudya mtsikanayo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tikuona mawu athu oyamba tikupitiriza kuwerenga za Davide, amene tinaonera dzulo amazunzika ndi mwana wake amene amafuna udindo wake. Ndipo mwana wake uja ataperekedwa m'manja mwa asilikali chifukwa chakuti anakula pa mtengo, msilikali wina anammaliza kumupha. Koma tikuona Davide akulirira mwana wake, mwana yemweyi amene ankamuzunza uja, mwana yemweyi amene ankafuna kumulanda udindo wake, lero waperekedwa m'manja mwake, waphedwa. Davide akumulirira. Kodi phunziro limene tingapeze mawu athu oyamba ndi lakuti chani? Phunzirotu ndi lakuti tisamakondwe poona anthu ena akuvutika. Inu ndine tisamakondwere pamene tikuona kuti anthu ena akuvutika, angakhale anthu amene timawatchula kuti ifeyo adani athu, tisamafune kuwaona ali pa mavuto ayi. Taona ni Davide, mdani wake atamwalira akumulirira, akudandaula kuti waphedwa. Ifenso pamene tikuona kuti anzathu ali pa mavuto, pamene tikuona kuti mwina anthu amene amatiposa muzochitika ali pa mavuto, tisamakhale anthu okondwa. Tizikondwera pamene tikuona kuti anzathu akuchita zinthu zabwino, tizikondwera pamene tikuona kuti anzathu akupambana. Chimenecho ndi Chikhristu chenicheni. Mkhristu amene amakondwera ndi mkhristu nzake akuvutika, mkhristu amene amakondwera poona kuti anthu anzake amene amuzungulira akuvutika, amene si mkhristu wona. Chikhristu chake nchabodza. Tizikondwa kuona anthu ena zinthu zawo zikuwayendera bwino. Chimenecho ndi Chikhristu chimenecho. Muthenga wathu wabwino, uthenga wathu walero ndi otali, ndipo tikumva nkhani ziwiri zosiyana zapakati pa Ambuye Yesu ndi mayi uja amene anali ndi nsambo kwa zaka zambiri. Komanso tikuona nkhani ya Ambuye Yesu ndi Yairo ndi mwana wake. Pali maphunziro osiyanasiyana amene tingathe kutenga pa uthenga wathu wabwino wa siku la lero. Koma ine kwambiri ndimafuna tipange focus, tiyang'anisise kwambiri moyo wa anthu amene anamuzungulira Yairo. Ngati munamvesera bwinobwino, akuti Yairo atabwera kudzapempha Ambuye Yesu kuti akamchiritse mwana wake amene amadwala, mkati mwa msewu uja, mkati mwa ndime muja, anthu ena anabwera nkuzamuuza. Ndipo mumvesese chichewa chake chimene amagwiritsa ntchito, akuti musawavutenso aphunzisiwa chifukwa chakuti mwana wanu uja mbuyo mwatani wamalizika, musawavutenso aphunzisiwa. Chimene Ambuye Yesu akufuna kuti dziwitse njakuti pa moyo wathu wauzimu timakumana ndi anthu ngati amene anzake a Yairo,
anthu amene amafuna kutikhumudwisa, anthu amene mpaka siku lalero sadadziwa iwe kuti ndi Mulungu palibe chinthu chosatheka. Ndiye anthu amene ndi amene amatibwezera mbuyo, ndiye amatiuza, amwali musavutike, amuna anu asazatheka. Amwene musavutike, mkazi wanu ndi wokanika. Inutu anzathu tisakubisireni, mwana wanu ndi osatheka ndi mbava imeneyi. Nsikana amene ndi wokanika, amene ndi wokonda zinthu. Azatikhumudwitsa munjira zosiyana-siyana, koma tizindikire kuti amene wandi anzake ayayiro. Anthu amene amafuna kungotibwezeresa mbuyo ifeyo pa chikhristu chathu, pa moyo wathu wauzimu. Ndiye Mulungu afuna kuna kuti ife tizizungulidwa ndi anthu amene azatipanga encourage, anthu amene azatilimbikitsa pa moyo wathu wauzimu, kuti ngakhale tikomane ndi mavuto a mtundu wanje azatiuza kuti mavuto amene wasangaposane ndi mavuto amene Ambuye Yesu anaona pa mtanda paja, ndipo mavuto amene wandi otheka. Kuvutika kumeneku sikungafanane ndi kuvutika kumene amayi Mariya anali nako pamene amaona mwana wawo akuzunzika. Sikungafanane mavuto amene watu azatha lizafika siku la Easter. Inu ndine tikuyenera kuzizungulitsa ndi anthu otero choncho, anthu otilimbikitsa. Tisamazungulidwe ndi anthu otibwezera pambuyo. Anthu amene amatipangisa kuti tigonje m'maganizo. Tizizungulitsa ndi anthu amene azanena kuti amwali tiye tikwereni phiri tikapemphere, tiye tipiteni ku michiru tikapemphere, amwali tiye tipiteni ku nsembe ya misa. Mavuto amene mukagaone ndi Ambuye Yesu. Amwali tiye tipiteni kopembeza Ambuye Yesu. Kupalisha kuti akupembeza Eucharistia usiku wonse, tiye tipite. Mavuto amene muli nawo tiye tikamudandaulire Mulungu. Amwene tiye tisale zakudya. Amwene pemphani misa, mumpemphe Mulungu kuti akupempherereni, akupaseni zaulere zonse zimene mukuzisowa kuti mavuto amene watha. Anzathu amene tikuyenera kumazizungulitsa nawo akhale anzathu amenewo. Tisamazizungulitse ndi anzathu amene amatibwezeresa mbuyo. Acha pachizungu timati people that are full of negative energies. We must not associate ourselves and we must not surround ourselves with people that are full of negative energies. Such people are a danger to our faith. And hotero choncho ndi adani a chikhulupiriro chathu. Tizizungulitse ndi anthu amene azatilimbikitsa pa moyo wathu. Mukuona Ambuye Yesu akuti sanamvesera anthu aja. Atamangoyenda ngati sanamve. Atakafika kumene kucha Ambuye Yesu akunena kuti mwana isanafe wangogona, akuti china chilike chani. Anthu kuyamba kumuseka Ambuye Yesu ati kuseka monyodola. Kuti kodi awaso afuna aoneke chani. Ndipo akuti Ambuye Yesu anangomugwira mkono. Nsikana iwe dzuka, talita kumi. Nsikana uja kuzuka nthawi omwe kuyamba kuyenda. Anthu onse kuzizwa. Ndi Ambuye Yesu amene. Ndi Mulungu amene timamukhulupirira amene. Mulungu amene timamukhulupirira angakhale imfa ilibe mphamvu pa iye. Nanji ndi mavuto amene timakumana nawo. Kodi inuyo ndine tili ndi vuto liti limene anzake a Yairo afuna kuti atikhumudwitse kumati kulimbisa mtima kuti nzosatheka? Ambuye Yesu amakwaniritsa china chilichonse. Tangoona mu nyengo ya Christmas yomwe amayi Mariya akuuzidwa ndi njeroja. Njero anamuwuza kuti palibe tu chinthu chosatheka ndi Mulungu. Kodi inuyo anzanu ndi otani? Kodi amakulimbikitsani? Amakuthandizani kuzamisa chikhulupiriro chanu? Tikuona kuti mayi uja amene anali ndi nsambo kwa zaka zambiri anachira chifukwa cha chikhulupiriro chake. Tizizungulitse ndi anzathu amene azatithandiza kulimba mu chikhulupiriro chathu. Kodi anzanu ndi otani? Mulungu atithandize kuti tizizungulitse ndi anzathu amene azatilimbikitsa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle